木の実、これずっと持ってるの。ずっと持ってるね。はい。Hi everyone. Hi everyone. Welcome to Create Eat Happy. This is OCHIKERON. Today I wanted to show you how to make bloody cupcakes for kids. Yes. It is a perfect recipe for Halloween. It is too easy. I hope you enjoy this video and I hope you can try it out. Yes. Yes. なんで英語喋るの? Here are the ingredients. I'm going to use Pigeon microwave steamed buns mix spinach flavor for babies from 9 months. Add 1 tablespoon of water. Mix with chopsticks for about 30 times. Do not overmix or the cake will become dense. Then microwave on medium for about a minute. When it's done, let it cool. Then I'm going to place Kewpie baby food tomato apple, which is for babies from 5 months. I found these cute Tamago Boro. You can of course make Tamago Boro from scratch. I have the video in the description box. And now it's done. Thanks for watching. Have a happy Halloween. ちょっと待って。拭いてあげる。食べられるかな？初めてだよね、こんなケーキ食べるの。おいしい。早速食べてみましょう。はい、どうぞ。どう？アイスをつけてないの？卵ボーロがね、ちょうどね、あ、本当だ、つけてない。卵ボーロがちょうどね、おいしい。卵ボーロがちょうど柔らかくなって食べやすくなる。ちょっと待って。閉まっちゃった。食べる。すごいわ。美味しいって言ってる。美味しいって言って喜んでるから手振ってくれる。まだ口開けてるよ。はい、じゃあまだもうない。イエーイ。The top part is getting bad, so I'm going to chop this off, and I drew a picture, the face. Somehow this part smells really bad, so I'm going to throw this out. ちょっと待って、どいて。今これ何したの？これ何したの？これなんか壊れてるね。壊れてる？違う。種取ったんでしょ？くるくるってして。すごいな。すごいね。完成です。どうこれ？わははってやってる。ねえ、わはははってなってるね。お皿よ。お皿？あら、上手にできた。すごいね。怖いね。見えるし。なかなか写真撮れません。見えるし。光ってるから動画撮ってんの？反対でしょ。ここにしよう。見えるね。ここにしよう。